Baengh orn mienh muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv aengx daaih buangh taux yie Liuz Hiaang oc. Ih zanc naaiv mbuo yiem ช่อง Iu-Mienh oc. Ih hnoi maaih ziangh hoc nongx yie aengx daaih ziux deix คลิปวิดีโอ an jienv naaiv a'nyei ช่อง Iu-Mienh naaiv buangh taux mbuo mienh muoz-doic orqc. Ih hnoi Janx nyei 10 hlaax 29, 2023 oc. Liuz nor wuov, doix taux mbuo nyei mienh naaic 9 hlaax 15 orqc. Liuz nor ih hnoi benx hnoi nongx. Yie mbuo Taiv-Guoqv deic-bung naaiv Janx orqc, Janx-Taiv naaic ninh mbuo nzengc-nzengc sienx wuov miuc-mienv. Sienx miuc-mienv nor ih hnoi naaiv benx wuov ninh mbuo gorngv วันออกพรรษา naaiv wuov oc. วันออกพรรษา naaic ninh mbuo wuov Janx ninh mbuo mingh wuov miuc orqc, ninh mbuo mingh miuc ทำบุญ nor haaix. Liuz nor wuov mbuo naaiv Taiv-Guoqv deic-bung orqc, yie gorngv taux naaiv mbuo naaiv Taiv-Guoqv deic-bung liuz nor, yie mv hiuv gorngv dieh guoqv orqc, dieh norm dorngx hnangv yie mbuo naaiv nyei fai. Yie mbuo naaiv nor gorngv hnangv wuov jiex liuz wuov ออกพรรษา orqc, jiex liuz naaiv 9 hlaax 15 mingh wuov doc nor, mbiungc ninh wuov dangx jienv mingh aqv orqc, ninh dangx saa jienv mingh aqv. Ninh saa jienv mingh liuz nor, ninh bieqc juangv wuov gorngv hoc aqv. Liuz ih hnoi naaiv yie dorh mienh muoz-doic daaih ndeic oc. Ih hnoi yie aengx dorh jienv mienh muoz-doic daaih nziaauc ndeic. Yie dorh mienh muoz-doic daaih nziaauc wuov la'baac biouv ndeic, dongh nyei nqa'haav nqaang naaiv oc. A'nyei nqa'haav nqaang deix la'baac biouv maeng nzengc naaiv yie zuangx duqv aav lamh maaih yietc hlaax nyieqc aqv. Liuz yie zuangx zien-zien nor mv baac duqv yietc hlaax nyieqc lorqc. Daaux gorngv waac, yie zuangx daauh baan wuov nor zuangx mv baac maaih yietc hlaax nyieqc aqv. Liuz daauh baan wuov ninh cuotv mv benx orqc. Ninh cuotv daaih liuz daic nzengc liuz, yie mv deix ih zanc naaiv buatc maeng nzengc naaiv yie faam daaih. Liuz ih hnoi nor yie dorh mienh muoz-doic daaih mangc yie wuov baeng orqc, baeng sorn bun ninh saa. Yie baeng guangc oc, ninh yie baac zuangx bun ninh camv nyei orqc, zuangx bun ninh camv nyei liuz, cuotv daaih liuz nor yie cingx daaih manc-manc aengx baeng saa. Daaih mienh muoz-doic caux yie daaih ndeic, caux yie daaih zoux gong oc. Ih zanc naaiv la'baac biouv ndeic. Ih hnoi naaiv wuov lungh om-om nyei, daaih maaih mbiungc nyei ih hnoi naaiv. Aax, naaiv mv baac se mv gaengh maaih nyutc. Ih zanc naaiv hietc norm lengh ziangh hoc aqv. Aax aqv. Ih hnoi nor daaih zoux gong yaauc haic oc, laangh gau ih hnoi naaiv aqv. Yie daaih baeng bun ninh wuov yietc zungh yietc zungh, yietc bom yietc bom naaiv orqc. Naaiv yietc bom yietc bom naaiv yie baeng saa. Yie baeng deix guangc liuz liouh biei biaa zungh oc. Naaiv la'baac biouv nyei dongc orqc. La'baac biouv nyei dongc benx loz-dongc oc. Wuov ba'hnyangx yie mbuo nongc liuz, yie mbuo aengx siou jienv orqc. Siou jienv liuz ih hnyangx naaiv mv baac ginv duqv, ginv duqv camv nyei. Mv baac ginv duqv camv nyei liuz mv baac waaic camv nyei, ndui jienv huaav maengx deix naaic waaic nyei, latv nyei, mv benx aqv. Liuz nor yie mbuo nongc mv deix naaiv ndaangc, nongc mv deix naaiv wuov zuangx mborng jienv ndaangc orqc. Mborng jienv liuz gorngv hnangv mv gaux nor, cingx daaih aengx mingh gaeqv jaa, aengx mingh gaeqv hauv zoux dongc jaa orqc. Gorngv hnangv mv gaux nor, dongc naaiv mv baac nongc duqv camv hnyangx nyei, nongc duqv i buo hnyangx lo haaix nyei oc. Dongc naaiv ndaauv wuov 1 metv oc. Naaiv ninh ndaauv naaiv 1 metv, 1 metv maaih wuov 100 centimet wuov, ndaauv 1 metv. Daaih wuov, yie baeng saa liuz nor, mbuo cingx daaih aengx mborng dongc. Mborng jienv dongc liuz nor, mbuo aengx baeng hlang daaih laatc jienv orqc. Maaih wuov ninh nyei gong maaih camv nyungc nyei, muonc nyei, maaih ziex nyungc zoux nyei orqc. Ih zanc naaiv wuov yuang gorn yaac oc, yuang gorn yaac wuov nyei m'jangc dorn daaih jun miev liuz aengx yuang gorn yaac. Mbuo buatc hnangv nor naaiv. Jun miev jun nie daaih yuang jienv gorn oc. Nyungc wuov la'baac biouv naaiv ninh wuov, ninh ndiangx-mau orqc, ninh ndiangx-mau gorngv hnangv ninh mbuo mv yuang ninh gorn nor, ninh haih king mbaang king nyei. Mbuo yuang jienv ninh gorn liuz nor, ninh wuov ziangh zungh nyei faaux daaih nzueic gorx hnangv nor. Mienh muoz-doic aac, mangc ga'naaiv yie zoux gong yie zorqv don daaih zueiz jienv orqc. Liuz yie gorngv hnangv maaih nyutc nor yie aengx ceng jienv faan oc. Yie zoux mienh lueic sic orqc, yie zoux gong nor mv baac zoux duqv wuov hnangv mienh lueic mienh nor. Zueiz jienv don. Ih zanc naaiv baeng mbuo mv dungx ba'laqc baeng, wuov nzengc cung orqc, mbuo zuqc aengx liouh jienv. Naaiv ninh gorn mv baac maaih jienv miev nyei, mbuo jun taux wuov, ninh zorpc jienv naaiv la'baac biouv naaiv. Yietc borm naaic nor mbuo liouh biei biaa zungh oc, liouh biei biaa zungh. Ih zanc naaiv mv baac mbuo baeng orqc, mbuo baeng sorn guangc naaic mbuo mv baac baeng mv nzengc oc, mbuo zuqc liouh jienv, mbungh jienv taux dih hnoi zuov ninh wuov, zuov ninh yietv faaux nqungc nqoi biangh nor, mbuo mv baac aengx oix zuqc baeng, oix zuqc sorn guangc yietc baan orqc. Weic zuqc naaiv la'baac biouv naaic ninh maaih la'baac biouv gong aengx taux la'baac biouv nyeiz. Liuz zuov taux dih hnoi nor mbuo oix zuqc gorngv haaix zungh ninh benx la'baac biouv gong nor mbuo oix zuqc baeng guangc orqc. La'baac biouv gong naaic ih zanc naaiv lunx nyei faix nyei hnangv nor naaiv mbuo zieqv mv gaengh duqv orqc, mbuo zieqv mv gaengh duqv liuz, zuov ninh yietv faaux nqungc nqoi biangh daaih nor, la'baac biouv gong nor ninh nqoi biangh hnangv ninh mv maaih biouv orqc. Gorngv haaix zungh ninh benx la'baac biouv gong ninh nqoi biangh hnangv mv maaih biouv nor, mbuo aengx sorn baeng guangc yietc baan oc. Naaiv yie hnyapv ziangx nyei loh. Dongh wuov maac wuov yie hnyapv saa nyei. Ih hnyapv yietc aanx nor, ih hitv naaiv luqc aanx aqv. Ih hnoi naaiv nyutc mv nangc jorm. A'jangv ninh zorqv biaav baqv dongc naaiv orqc, dongc naaiv baqv dorng naaiv i ndioux naaiv dorng yaac liuz mv zunc nor ninh wuov nongc mba'mborng, nongc hlieqv-zueih orqc, nongc hlieqv-zueih mborqv, mborqv bun ninh wuov jienv. Wuov naaiv, naaiv yie buatc ngingh nquaix. Ngingh nquaix ih zanc naaiv mbuo yiem wuov la'aiv dorngx orqc, ih zanc lingh nyei ngingh nquaix naaic hnangv nor. Naaiv ngingh nquaix gouv orqc, ngingh nquaix gouv, ngingh nquaix gouv naaic ninh nqimh hlo gorx mangc gaax naaiv, nqimh hlo gorx. Naaiv ih zanc lingh nyei ngingh nquaix naaic ninh orv camv lorqc, jaic gorx, jaic gorx, ninh zungv maaih orv, ninh zungv maaih dorngx nyanc. Naaiv ngingh nquaix, lingh nyei ngingh nquaix. Ih zanc naaiv ninh mborng bun ninh zietc, bun ninh wuonv. Ih zanc naaiv mborng ziangx hnangv oc, mborng ziangx hnangv. Yie mbuo mv gaengh wuov baeng hlaang. Zuov ninh aengx hlaang deix dien, faaux nqungc hlaang deix dien nor cingx daaih baeng, cingx daaih corng hlaang orqc. Cingx daaih corng hlaang. Wuov, corng i kang oc, corng kang ga'ndiev, laaix aengx corng kang gu'nguaaic. Ih zanc naaiv biaav, wuov, 1 metv orqc, 1 metv liuz nor, mbuo mborng, mborng aengx mborng njiec aiv nyei liuz, mv nangc hlaang aqv. Gorngv ninh nongx nor, la'baac biouv nongx nor, aengx gauh hlaang naaiv, aengx gauh hlaang naaiv dongc mbaengc mienh hlaang oc. Gorngv haaix hnyangx ninh nongx nor, mbuo bieqc daaih gaeqv naaic zungv mangc, mbuo mangc zungv lorz mv buatc mienh mangc. Yie Nyei m'jangc dorn yie naaiv mborng dongc yie youh huaav, youh huaav baeng wuov hnyapv miev, hnyapv lai-jaaix taux yienc si nyei miev. Ih ndorm naaiv wuov 16 aqv oc. Ih ndorm naaiv 9 hlaax 16 aqv. Mv baac daaih haih maaih mbiungc nyei, lungh om-om wuov, lungh om-om wuov, mv maaih nyutc oc. Ih zanc naaiv mv baac aanx deix aqv. Hietc norm lengh ziangh hoc aqv, mv baac aanx deix aqv. La'baac biouv naaiv maaih deix mv baac aav lamh deix faaux nqungc aqv orqc, faaux nqungc nqoi biangh aqv. Liuz nor mbuo oix zuqc mborng jienv dongc hnangv nor nor, ninh yietv faaux nqungc nqoi biangh nor ninh se mv king orqc. Mbuo mborng jienv dongc liuz mbuo aengx zorqv wuov baeng hlaang daaih laatc jienv. Cie. Ih zanc naaiv nyei die oc, nyei die. Nyei die aengx mingh zoux ganh nyungc gong orqc. Ih zanc naaiv yie mbuo mv cingv gong oc, yie mbuo ganh zoux nyungc-nyungc gong yaac yie mbuo ganh zoux. Maaih deix mbuo zoux mv hingh orqc, maaih deix mbuo zoux mv hingh nor yaac se miev siec gau nyungc baav nor, mbuo zoux mv hingh nor mbuo zuangx gau, miev yaac siec gau daaih, gaeqv mv duqv maaic haaix yaac maaih nyei orqc, yaac maaih nyei. Ih zanc yie mbuo yiem norm mungv naaiv, wuov Janx nor haaix, zorpc Janx orqc, Janx nor haaix ninh mbuo nzengc-nzengc mingh zoux dieh nyungc gong hnangv orqc. Mbuo zoux gong naaiv zuangx lai nor haaix, liangx-ndeic nyei gong nor haaix naaiv, lorz mv nangc duqv gong mienh orqc. Ih nor yie mbuo zoux nor nzengc-nzengc yie mbuo ganh kungx wuov, yie mbuo nyei hmuangv doic mienh ganh tengx jienv jaax zoux hnangv orqc. Yietc laanh zoux yietc nyungc gong wuov, maaih mienh muoz-doic naaic gaax yie wuov, za'gengh nyungc kungx buatc yie ganh zoux gong hnangv naaiv orqc. Mv zeiz oc, yie ganh zoux yietc nyungc gong orqc. Liuz nyei m'jangc dorn mbuo yaac aengx ganh zoux yietc nyungc gong. Nyei die mbuo yaac aengx ganh zoux nyungc gong, nyei maa mbuo yaac aengx ganh zoux nyungc gong. Mbuo mv zeiz wuov juangc jienv yietc nyungc gong juangc jienv zoux orqc. Nyungc baav nor wuov taux ziangh hoc nor mbuo se daaih tengx jienv jaax hnangv nor hnangv liuz, nyungc nzengc-nzengc mbuo kungx wuov yietc laanh ganh zoux yietc nyungc gong orqc. Ih zanc naaiv nor nyei m'jangc dorn ninh mborng dongc orqc. Ninh zorqv dongc daaih mborng wuov mbietc jienv la'baac biouv. Liuz yie nor aengx mingh wuov huaav, wuov huaav maengx wuov, wuov huaav liepc maeng wuov oc. Liepc maeng wuov naaic wuov yie aengx mingh yiem naaic wuov hnyapv miev orqc, hnyapv lai-jaaix nyei miev aengx taux wuov yienc si nyei miev. Liuz nor yie ziux video maaih deix yaac yie ziux video yaac yie ganh ziux yie ganh nyei gong hnangv. Liuz yie yaac mv ziux wuov nyei m'jangc dorn nyei gong ngo haaix, nyei die nyei gong ngo haaix, nyei maa nyei gong ngo haaix wuov orqc. Liuz nor mienh muoz-doic se naaic taux, liuz yie se aengx gorngv mbuox mienh muoz-doic duqv hiuv orqc. Liuz nor ih zanc norm clip video nor yie se wuov aengx ziux dorng nzengc njiec mbuo naaiv oc. Liuz aengx zuov taux nyei la'baac biouv aengx hlaang deix orqc, hlaang deix faaux nqungc wuov haaix nor, yie aengx dorh hlaang daaih laatc, laatc bun ninh mv king orqc, daaih baeng hlaang corng laatc jienv nor yie aengx ziux video daaih bun mienh muoz-doic mangc. Ih zanc norm clip video nor yie dorng zoux dorng nzengc njiec mbuo naaiv orqc. Laengz zingh mienh muoz-doic camv.